Oke, teman-teman, selanjutnya peserta ketujuh dan kedelapan datang dari Banjar Dinas Karangboma dan Banjar Dinas Labuansait. Selamat menonton. Menawi sampun sayaga, inggih durus medal. Om Swastiastu. Kacarita di jagaté wénten sané kabaosan mrua bhinéda. Ten dados pasangan. Sané kabaos ala kalawan ayu, peteng kalawan gelap, pradana kalawan pungsa. Sané mangkin kacritayang sajeroning warga miwah di désa Pakem. Kawéntenan karya yadnya ayu ring Pura Parhyangan. Natané ring sindur sané kabaosan sang ala kalawan rahayu. Gumanti sajeroning karya punika tan sida labda karya. Santukan kasinaputin karya punika dening Sang Buta Jui. Utawi durung kaabénan punika sang padem kari. Menangis mulih dados Buta Juil, ngrarabin désané ngarianget. Kacarita raris sakadi mangkin jagat padésa. Katibénin gering tan paingan, manusa saling durung kabiayutan antuk sahanan. Grubug manusa akéh mati, para buron mati, gumanti bingung sang anawaran. Riantuka tan sida nemu sané kabaos rahayu iriki ring. Nika raris Sang Kala Kalika Kaliki gelis maguyangan ring panjak layona. Laut tumiber kasekala raris maceleban ring wadah-wadah tirta. Gumantiné Ida Betara sané katuran karya budal tan wénten ring genah palinggih. Raris biut ikang désa, keruk ikang buta kala. Gumanti Sang Pangadi Jagat ngawir. Kacarita Sang Kala Mertyu saking Banjar Dinas Karang. Sakti Ida Sang Hyang Mahamaya. Nimitan ananda dresta lawan ikang dresta. Purusa lawan prakrti. Wah, sengka dini kanang. Ingsun lawan Ida Sang Hyang Tiga Suksma Sakti. Mapan wani amulit roh pandah ditambah. Maka iki kasep maripurna ngambek manusa amrih luhuring budi. Waritan mangkin wijaya sira sah. Yan kasebut lawan watu-wanira para sama. Yan kasebut lawan watu-wanira para sama. Watu sétan. Dénawa Danuja bobo, kita dateng marwanta di kandang palemakan. Maweh tanda lawan mangsa. Sangkaning ulah kita para sama. Wah. Wah. Ada giring, ada giring, sira watu-wanira para sama. Wah. Iya, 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 sira suah. Caritane mangke satua kanang mretia sedaya. Iantuk miparaya adaki-daki angin pinaka kanan sami karya. Nah, ane jani mapan suba lakar ngingkin yatna itu. Pang luung ben kerasa ngatur ngayah, ajak, ajak. La, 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 jani makedas-kedas, makedas-kedas. Pang keto suba, pang keto suba. Mawas-awas ring pramana sang Palebetya. Mapan weruh ka sira. Wantah ikanang mretia sedaya. Hari anuraka ikanang papaneman. Yata tan kurang pangawe kanang yata. Nah, mapan jani bos ane kelas tuh. Ne jani lan laut nyemak piranti-piranti yatnya ne. La, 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 jangan, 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 jangan. Pang keto suba, pang keto. Caritane. Mangke marwanta nikanang semosana. Wadian mawas-awas pusira soang kalebetya. Poraya mriki nikanang papesan. Wadeking watuanku sedaya. Yan enak, mangke mriki nikanang papesan tanpa siang. Wah, ada dengiring. Dulu, alin, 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 ini, alin, alin. Hijau ya, tongos, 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 sing makan itu. Aduh, kita pegang, kita pegang, kita pegang. Alin, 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 makan, makan. Nah, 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 iya, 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 orang tuh. Segan nak, sing alin, dah, segan, dah, nih. Ada, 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 ada. Tan wénten mriki, aduh, tan wénten. Wah. Memang tetapi sira sang kalmerti. Yan jemangki ora sama wikarya muni kanan papun. Mas Arya. Wah, ne, ne, ne. Papenemanane tone pangkat, ane tone pangkat, hei. Waduh, syukur sama. Ne jani, wah, papenemane tone, tone pangkat. Mapan yan nu ngelah ane madan pemerman dini sing dadi nangun ane madan yan punika. Irika sira mijil soang kali kaliki yan sampun manjing marwat kana aku sarirane ring kana layon. Oh, iya. Caritane mangke sakwé padang mriki sedaya sampun pada siaga. Iya, nimitan ya terus ikanang. Wantian mijil watem tanah buta cuil pura satu. Ya demi parayang winu kita. Sama kami. Mangawi kanang rukeda pura satu. Papan murung katitut ulah luah kanang berarti saya. Sini. Poraya itu sini soal kalau lucu. Biasa berteman dengan raksasa. Wah, iya. Wah, teking Bretya sedaya. Wah, apa yata di pitarian, yaya mriki sira sang Kalamirtya, pangawe roganda marwati dengan amrat. Nuruh kandwane mapan pukita kari, panduweaken di kandang papan mantan punang. Wing anika ngawe kanang yatya. Sing dadi yen ngelar yatya, yen nu ngelah Sing maupakara. Kéto. Samangkana usna pusri sang kalemit. Samangkana. Samangkana ikang kata kuat. Tenang dan sarita. Om Santi, Santi, Santi. Om. Kadi asapunika, inggihan pamilet sané mikolihan nomor undi 7 sampun ngamargiang swadarmannyané ring sajeroning pacentokan lomba ogoh-ogoh Désa Adat Pecatu warsa Saka 1905 ring rahina mangkin, rahina Anggara Umanis, wuku Uye sasih kasanga, pinanggal 21 Maret, warsa 2023. Purmaning durus mujur ngiderin désa wantah suci palutan. Hari sampune pamilet nomor undi 7 sampun ngamargiang swadarmannyané. Sang Buta Kala Sakti. Kacarita Sang Buta Kala Sakti, kahyangan Ida ring madyaning bumi, dados pancer pikukuh bumi. Sangkaning panunggalan Ida Sang Nawasanga, pancakala dados pangameng-ameng, Ida Buana manut genah pada ngawisesang jagat miwah kasaktian manut genah manut rupa. Prasida jagate rahayu miwah lan punika makada yan tan manusa sahuning. Kacarita Sang Kala Nawasanga setata majagra rahina wengi, ngemit jagat muang sakancan sane wenten di sekala muang niskala. Sang Buta Kala Sakti ngraksa sakancaning titah nglimbakan ring banan-banan Ida rikalaning sakancan sasih. Sangkaning patulah Sang Hyang Widi mangdane prasida gumine saimbang. Asapunika pawarah Ida majeng ring i manusa mangda kalaksanayang gumanti sida ring sakancan tumbuhan maurip iriki ring jagat. Inggih wantah kadi asapunika kunang tatwa carita. Thank you. Om Santi, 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 Om. Inggih, kadi asapunika. Inggihan pamilet nomor undi 8. Risampune puput wangun panureksa ring galah mangkin puniki, inggihan lomba ogoh-ogoh Desa Adat Pecatu warsa Saka 1950. Atau punika durus nujur Ida ring désa. Katiba ring Ratu Ida Dané sinareng sami para penonton sané wénten ring tengah wewidangan kali, wewidangan lingsir, tim panureksa miwah antuk ngamargiang pakaryan. Pisan, ring Ratu Ida Dané sinareng sami sané malinggih ring tengah sungsering tali, ngiring pada manglingsir. Masuk ring jero pecalang lan Dimas Duweni ngiring pada aturang ayah. Wedangan pisan niki. Mangda jangan antuk tim panureksa ring sajeroning nureksa